Et si le Pokémon le plus paisible cachait en réalité quelque chose de terrifiant, Ronflex, ce géant endormi qu'on croit inoffensif. Pourtant, certains récits parlent de lui comme d'une créature capable de tout engloutir. Quand il a faim, il ne distingue plus ce qu'il mange. Fruits, métal, parfois même ce qui bouge encore. Rien ne l'arrête, et son estomac est si puissant qu'aucune matière connue ne lui résiste. Tout disparaît, avalé, dissous, oublié. Le plus absurde, on dit qu'une fois repu, il peut s'endormir au milieu d'un pont ou d'une voie ferrée, bloquant tout un village pendant des jours. Un monstre apocalyptique, transformé en mobilier urbain. Alors dis-moi, Ronflex est-il un symbole de paresse ou la représentation même de la fin sans fin? Si tu veux d'autres vérités étranges comme celle-ci, tu sais quoi faire.